Страшнейшая авария случилась на трассе Киев-Чоп в районе Новоград-Волынского. Около 10 часов вечера широкую дорогу не поделили две легковушки – Audi и Volkswagen. После сильного, чуть ли не лобового удара, машины разлетелись по разным краям проезжей части. Оба автомобиля разбиты вдребезги, и что самое страшное, и в одной, и во второй машине, кроме водителей, было сразу по 3 пассажира. Водитель и трое пассажиров автомобиля Audi, а также водитель и пассажир автомобиля Volkswagen отримали телесные ушкодження та доставлені до медичного закладу. В подальшому за медичною допомогою звернуло ще двоє пасажирів автомобіля Volkswagen. Сперва свідетелі, а вскорі і работники ГАІ розказали, аварію спровоцировав водитель Audi. Как оказалось, машины ехали по трассе навстречу друг другу. В какой-то момент водитель Audi решил изменить направление движения и попробовал развернуться. Водій автомобіля Audi, рухаючись в напрямку міста Києва, і виконуючи маневр розвороту, не надав перевагу у руху та скоїв зіткнення з автомобілем Volkswagen. Водитель Audi пошел на разворот в положенном месте, но не пропустил встречный Volkswagen. Хотел проскочить, но не успел. Оказывается, водитель Audi очень спешил. Именно поэтому проигнорировал правила дорожного движения. Но это не все. Пострадавшая сторона заметила еще один грешок. Он не менее дерзкий. На розворот, мотивуючи тим, що вони спішили на день народження, я сказав. Казали, що наче водій був на підпитку, і пасажири також були не в тверезому стані, в машині багато пляшок, пиво, віскі, кола і тому подібне. Действительно ли водитель Audi сел за руль п'яним, підтвердить или опровергнет експертиза, а більше відео з місця цієї аварії ви можете посмотреть на офіційному каналі Magnolia TV в YouTube.